Yeah, bitch, you got me fucked up. I don't know what's up. Pour that shit in my cup. We bout to turn up. Crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out. In front of a whole crowd. We lose control now. Y'all take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly. So stop and breathe and find out who you wanna be. Subscribe je bawah nah. Like, komen bawah. Like, comment, subscribe. Iya dah. Ka kampuang tak apo? Alah, lomba je lah. Nak tipuik ni agak tanah ti, Wan. Dah, aku angin bertahan ke malam tu? Pantu, eh. Ni lah yang apa? Hah? Lah yang apa? Lah yang awak tu. Kaja lah. Woi, kancang angin layang awak je lah, naiak nak. Banamoh rampek je buek. Ko layang yang tigo ni tadi sanak, alah tinggi sanak. Ko kita pinggang je lah ko. Dekat tadi malam ndak? Ndak. Ah, ko sanak. Sudah. Kancang angin ko mah. Nak. Kawan cubo baliak ah. Cubo baliak dah. Kancang angin. Mandidiah angin bantuak sanak. Oh, boy. Putiah ah. Ado mugi ah. Entah lai. Ah, dewa itu. Baa buek turunan? Oh, turunan untuak layang ko sanak. Ah, yang ko. Ah, salam, Bot. Oh, tapinggang taraju sanak. Oh, ko Willy ko sanak. Willy subscribe lo. Subscribe. Mantap, Willy. Ko sanak sadang di turunan. Antah ka naiak liak, antah indak sanak. Masalahnyo awak ka manaiakan layang gadang. Cek lai sanak, angin dek mantap, sadang mantap ko. Layang ketek duo tadi lah mantap sanak. Alah, lah tanang ni di ateh sanak. Ko layang yang taraju tapinggang ko. Ah, dipelok nun tu liak. Barasiah dapek cotok sanak. Ko masalah layang sanak. Kabek taraju. Dek a tu? Entah. Cuma manjuang ni mungkin. Bapilin nak? Terus kan naik. Kuliah layang. Angin mandidiah nah untuak sanak. Ko basauah saketek ko putuih layang yang tigo ko sanak. Ko joki sanak. Tigo sanak ah. Mamput je sanak. Balik lah kadang ah. Kau licin lah. Dia cakap kapak lai ucu dah. Ibo je dia. Hah? Kapak ujuang dia. Sayang awak ni nak ada dah. Lama kau dulu titik dia. Putih je lo. Jangan ni, Cok. Dah nu ampel ya, ni ada deh nah. Di diangin sanak. Ah, kalau yang tigo baderet di sanak. Tinggi sanak. Angin dek rancak ko. Awak manaikan yang rasta lai sanak. Pantang lawa turunan ah. Layang dulu ni yang sanak. Sanak. Naiak ni sanak. Ka bandang sanak. Ah, layang yang tigo di tu nak. Ah, tu ciek. Ko ciek. Ni ciek lai, antahlah naiak, antah alun sanak. Anak jaleh tu. Ko kamanjuangan yang rasta ko sanak. Angin sanang mantap nah. Oh, yang Thailand kiro sanak yang diturunan. Kalau yang Thailand ni sanak. Antah awak diturunan yang Thailand sanak. Mungkin nyo ka manaiakan lah yang gadang dari iko sanak. Dek angin mantap ko. Rasta sanak. Rasta yang baru, yang lamo nampak lah hancur untuak sanak. Nah, itu Thailand sanak. Yang Thailand. Oh, santai bana sanak urang Indonesia. Onde. Santai nah, tetap akan naik, bro. Kawanang yang rasta ko sanak. Di naiakan sanak. Ah, kawanang sadang diloro ka tampek mambaleh sanak. Di ma baleh, Bang? Mambaleh agak jauah sanak. Ah, di tampek tarpal biru tu mungkin. Awak bantuak tetap di siko sanak, ma video. Ah, duo liang sanak yang naiak. Yang warna oranye ciek. Ah, tu yang warna pink di sanak. Yang Thailand bantuak lah diturunan. Masalahnyo awak ka manaiakan layang ko sanak. Mantap angin sanak. Uda-uda di sabaliak tu naiak layang lo. Dek angin mantap ko banyak urang naiak layang sanak. Sanak. Tu layang juo sanak. Tu jaleh sanak. Ko layang dodar sabaliak tu juo sanak. Ko layang kami-kami di siko juo sanak. Ciek ko. Tu. Yang jaleh tu. Rasta yang ka dinaiakan ko bantuak jaleh nyo sanak. Denjuangan ko sanak. Lagi proses maigang tali sanak. Situ ah. Antah lai, ka dibaleh sanak, ko ka managang banang. Iyo. Jan lupo sanak, supayo kami samangaik taruih mambuek video ko. Jan lupo like, komen, samo subscribe sanak. Sanak, surang ditagang sanak. Lah denjuangan tu. Manunggu urang yang mambaleh lari sanak. Dibaleh sanak, banang lah tagang. Lebih dari rasta. Sadang manunggu angin sanak. Nampak angin di bawah sanak agak kurang sanak. Langit itu aja jo. Alun jadi baleh lai sanak. Di banang ko video. Masih manunggu angin sanak. Untuak manaiakan layang ko. Agak lamo bantuak sanak. Payo tapi tukang baleh tu sanak. Dek lamo nah. Tabak ako ndak dibaleh. Tanyo apo alasan tu sanak. Bantuak yo agak talambek mambaleh saketek sanak. Masalah angin agak kurang ini ko. Yang di bawah. Tapi di ateh lai rancak angin tu sanak. Layang-layang ko tatap naiak nyo sanak. Ndak ado yang maayak-ayak yo sanak. Antah gagal naiak rasta. Yo sanak. Besar. Nampak angin agak kurang, sanak. Masih manunggu kami ko. Angin ado liak, untuak manaiakan layang rasta yang tadi, sanak. Ah, tu layang rasta tu, sanak. Nampak kuniang dari siko, sanak. Ah, ko, sanak. Ah, ko layang rasta, sanak. Ari angek pulo, sanak. Ah, ko lah yang kami yang duo tadi, sanak. Yang ketek tu. Lah, sanang di ateh, sanak. Ah, nyo lah dapek angin santai. Ah, ndak mungkin baulah bantuak lai, sanak. Ah, siko urang main layang, sanak. Ah, udah yang baju hijau, baju hitam ko, sanak. Yang punyo layang kuniang ko. Ah, layang ko, sanak. Nampak eh, layang rasta yang baru ko nak jadi dinaiakan tu, sanak. Layang Thailand yang jual bantuak eh, budak, sanak. Yang Thailand yang ketek tadi. Angin dia lah kurang bantuak, sanak. Talambek kito sekitar 5 minitan, sanak. Di angin di bawah yang mantap tadi. Oke, sanak, jangan lupo like, komen, dan subscribe, sanak, untuk mendukung channel kito ko. Supayo kami semangat taruih mambuek video-video yang baru untuk sanak. Ko layang Thailand yang turun tadi, sanak, samo layang rasta tu yang gagal naiak, sanak. Angin ado ah? Ado, diam sajo. Oh, duo yo. Dalam tampak ni, liek, sanak. Nah, ko di baleh, sanak. Sangkuik benang, sanak. Kelok nu. Layang Thailand ketek ko se yang naiak jadi, sanak. Yang keturunan tadi. Dek, layang rasta ko indak ado dapek angin bawah tu. Agak payah mungkin naiak eh. Naiak, sanak. Lah di baleh. Gagal naiak, sanak. Layang rasta. Angin nak ado tu. Pasti balayang ko angin ilang taruih, sanak. Mungkin angin takuik gara-gara layang tu. Ha, iyolah, sanak, sampai siko video awak kali ko lah, sanak. Ha, mudah-mudahan bisuak ado angin, ha, dinaiakan layang rasta ko liak, sanak. Ha, jan lupo, sanak, like, komen, share, samo subscribe yo, sanak. Sampai jumpa di video selanjutnya, sanak. Batua lah. Lah. Jangan lupa subscribe. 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 Asyik.